Horas madihita sasudena andorang tabuka parminggota martang yang nahuma itu. Amin. Tabuka ma parminggota marende mahita. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumupalangit, dohot tanoon. Amin. Bangso namardalani di bagasan haholoman marnida sada panondang nabolon bisardo sada pinondang di aka na menginani tano nani langgaman hametian maragoman bangsa rosian lomona di ari parporanganmu marpahean habalion songo nombur sian apuan ni adong torang rodo tuho paporanganmu asana upasa. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang asimaroham dihami halak nagaleon di idaho nagogodo musunami saitalo dohami dibahen alani hagaleon nami dibaheni hupangi dohami tuho sai pargogoi
jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangyon hamuma patik sian hatani debata ima patik parjolo rodi patik paupaton. Patik parjolo audo debata jahoba audo jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi semanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tonga on rodi na di bagasan aek na dituru di tano ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalanna ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiaon hari minggui dina onom hari ma ulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papitoni ari paredianan ni jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposum lahi manang naposom boru-boru ro di penahonmu ro dipangisi ni hutani halak pe na manggebati hutam ai dina ono mari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot na saisina dungi maradian do ibana di ari papitoni dibaini do umbai na di pasu-pasu debata ari paradianai jala diparbadiai ido saatna martang yang mahita mangidogogo sian tuatta ali tuan debata sai pargogo imahami mangulau nombar tepatikmi amin.
Di bagasan uduk dot serep niroha tatopoti madosata martangiang maita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite hanak haholongan ni roham say asi maroham dihami aka na mangarsahon dosa nami say sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami leon matuhami to dim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha pursyaun lau manggatopon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pelean nang mongolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga caringa tu hasesani dosa songonon do hata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat hupasonang pe hamu buat hamu ma augakku tu hamu gurohon hamu ma sian au aina labok do au jalana serep asa dapoton hasonangan tondimuna ay labok do augakku jalan yang do dohot nahu parsakon hasangapun ma di debata na digijang. Amin.
hata ni debata epistel di parmenggota natar surat di pasal men 110 sada ayat sadaro di ayat 10 kita rap maja tajama margati soring pujoku ma Jahoba sian nasarwa di luhutan ni aka partigor dohot dihuriai hamuliaon dohot hasangapon do parulaon nai jalahot do jogjong hati goranai saleleng-lelengna nunga di parbohali akka nama kibiari ibana diingot do padan binahini ro di saleleng-lelengna hasitongan dohot uhum do akka pambehanan ni tanganna sitong do sude akka patik nai do akka do salena nunga di tongoson ibana haluawan tu bangsona dipatik do padan bina ini saleleng-lelengna nabadia jalana sokal do guarnai rapmade ayat 10 biar mida Jahoba do parbulani habiswa maruli hapistara no sumurung do sude aka namangul sosa hot do baritai saleleng ido saatna martua do akan atumangion hata ni debata jalano peoksa amin. Hati dakon ma haporsion tai songon hati dakon ni dongata sa porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumupalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadei iman tinuboni si Maria na gabe-gabian sianton di parbadia andorang sohubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinur silang na tua tubano turu dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamu ni debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanamun mangumi halak na mangulu dot namate au porsia ditundi parbadia jaladung sada huria nabadia huria hatopon alak Kristen akan nabadia dohot dia sasani dosa dohot dia tai namandok
mulak manggolus sogot dagang ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Tabegi matikting di parminggot ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu Septuagesima, 31 Januari 2021. Topik Gokhwa Sodo Hatani Debata. Parjolo tikting parbagason. Titik parjolo. Neng majalu pasu-pasu pardongan sarepion ma panguli Fajardo Simatupang, anak ni Amata Parlaungan Simatupang, tubuni Inata Tiurmaida Boru Sibarani, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, alamat Jalan Perdatam Onom nomor 20, RT 005 RW 008, sektor Kalibata, Jakarta Selatan. Dohot Orowana, Picia Ningcias Leonita Boru Sibarani, putri dari Bapak Prihartomo Nahinan dan Ibu Dwi Kristi Wahyuni, anggota Jemaat Gereja Kristen Jawa Gondokusuman Yogyakarta, alamat Jalan Adiaksa Onom nomor 70 Sia, Perumahan Benteng Baru, Yogyakarta. Pemberkatan nikah Jumat 12 Februari 2021 di Gereja HKBP Semper pukul 10 WIB. Kiranya Tuhan memberkati rencana rumah tangga yang baru. 2. Pertanyaan Bonataon Huria. Di hari Kamis 4 Februari 2021, Patu Poni Huriata do pertanyaan Bonataon Huria HKBP Sutoyo sekaligus pembukaan pertanyaan sektor secara live streaming meringanan di Gereja HKBP Sutoyo nidohotan ni dua halak perwakilan sian ganup sektor kategorial paduan suara HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia WIB. Ria mahitaro madohoti Bonataon dohot pertanyaan ini. Tolu jemaat baru. Di jalo gaberuas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Martin Lumban Raja, Inatai Novi Suraningsih Boru Siringo-ringo, dohot dua halak dak danak, ro sian GPDI Tubuh Kristus Bekasi, alamat Jalan Bawean Blok C nomor 30 Tolu, Komplek Angkatan Laut Sektor Jati Bening. 4 jemaat pindah. Mulai sadarion Minggu 31 Januari 2021, Nunga Pidda Huria keluarga Parulian Siaturi Inatai Santri Boru Napitupulu, do dua halak dak danak Pidda Huria tu HKBP Resort Balige Distrik 10 Onom Toba Hasudutan. 5 perminggu di HKBP Sutoyo. Perminggu di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul 6 WIB bahasa Batak khusus lansia, pukul 8.30 WIB bahasa Batak, pukul 10 sada WIB bahasa Batak, pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Indonesia mulai tanggal 7 Februari 2021 minggu depan. Hobartu protokol kesehatan di Huriata songondaung dianjurhon ni pamaret tata di sudie permingguan siga minggu papungu paliat tujolo ni langgata dohita sada ado sada be tu Huria adorang sujamita paliat 2 tu pusat dohot pembangunan dung sipul jamita lasma rohata pasahaton peleani. Nah, paonopon pelajar CD reguler. Nunga dibuka pendaftaran belajar CD reguler di Huriata tahun ajaran 2021. Batas waktu pendaftaran sahatu tanggal 14 Februari 2021. Syarat pendaftaran maupun fotokopi surat tardidi
buku ruas do surat pengantar sian situa sektor dohot mengisi formulir pendaftaran. Napa pituhon pelajar sidi khusus. Mulai hari Minggu 7 Februari 2021 dibuka pendaftaran belajar sidi khusus. Batas waktu pendaftaran sahatu tanggal 10 Februari 2021. Syarat pendaftaran mabuan surat hatorangan sian gereja asal, fotokopi surat terdidi, dohot mengisi formulir pendaftaran. Walu ibadah live streaming. Pina botohot turuas ni HKBP Sutoyo mulai hari Minggu 7 Februari 2021 per mingguan live streaming HKBP Sutoyo holan 2 kali per mingguan ma disiarhon melalui channel YouTube HKBP Sutoyo jala boy tai huton sian bagas tabe ima ibadah pukul 10 sada wib berbahasa Batak, dohot ibadah pukul 15 wib marbahasa Indonesia. Nomor sia kebaktian sektor live streaming. Mulai bulan Februari 2021 Patu Poni Huriata do kebaktian sektor live streaming. Setiap hari Kamis pukul 10 sia 30 marhitei ni sesuan maruas ni huria di sektor tabi lahomad dohoti pertanyaan sektor secara live streaming 10 bingkisan Natal. Bingkisan Natal tu nababalu dot ia timpiatu boima dibuat di tiki ibadah minggu pukul 8.30 manang pukul 10 sada setiap hari Minggu. Jala batas waktu pembuatan ni bingkisan Natali sahatu hari Minggu 30 sada Januari 20 sada jala sadarion ma perpudi membuat bingkisan Natali. Napa 10 sadahon kebaktian online. Pinang itu tu akar ruas nadi bagasan proses rapid test menang swab asam madohoti kebaktian minggu secara online manang melalui channel YouTube HKBP Sutoyo. Nah, mangihut berita habot miroha. Nunga jumolo maru jungolu ruas ni huriata napar jolo jumaga doharman sihite di hari Senin 25 Januari 2021 tutup umur 42 tahun hina baluhon ni inata retina boru hutapea alamat Jalan Dewi Sartika Gang Langgar RT 007 RW 010 sektor SMA Esmea Jakarta Timur. Nah pada tahun situa tiomsi hotma boru manik nah dari Rabu 28 Januari 2021 tutup umur 70 tahun. Hina baluhon ni amata Marudin Simarmata. Alamat Jalan Maijen Sutoyo, sektor Mayasari, Jakarta Timur. Na patuluhon rumodang boru tapu bolon na di hari Sabtu 30 Januari 2021 tutup umur 71 tahun. Meninggal hon anak parumain dohot pahopu. Alamat Jalan Tanjung Senyang, sektor Kalibata, Jakarta Selatan. Tuhatama na mengapuli sudi keluarga na ditinggalhon. Sumbangan. Di jalan sumbangan bunga altersian paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo. Tuhatama na mamasu-masu na pasahaton sumbangani. Lau pasi kopot tiktingon boima tajahadi acara cetak jala songonima sahak nitikting di mingguta sadarion. Marinde mahita memuji debata laos tapasaat ma keliata. Narodu Yesus, Panguluh
damena sumurung sian saluhu ni roha, imana mangaramoti hati-hati nang pikiramuna, di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas. Shalom. Jemaat mananghuria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, naro tu tonga-tonga di bagas coron di bata di tikion, nang akaruas ni huria nahina holongan na mangihution parminggonon di tonga-tonga ni bagas tape, hatani Tuhan nagabi hagogo di ita di bagasan sa minggon imana tarsurat di Lukas bidu 4 ayat 30 sadaro di ayat 37. Lukas 4 ayat 30 sadaro di ayat 37 songono ma di dok disi hujahau ma dihita saluna. Jadi tua ma ibana tuhuta Kapernaum na di Galilea, diajari mana sida jupang ari sabat. Gabelongang do rohana sida ubege podana, ay marsahala do jamitanai. Jala adong ma di perguruani sada halak partod di nahodar, marsuara nagogoma dianggukon. Ue Yesus nasian Nazaret, marhua ho tuhami, narodo ho hape mangago hami, hutadda doho nabadia ni debata doho. Alai disonggahi Yesus do ibana di dokma, sippo ruar mahosian ibana, jala tu tonga-tonga ni ima di sapat totod di nahodari ibana, lau ruar dang mahua ibana di bahen. Jadi longang ma rohana sida saluna, gabe marsipadoham ma nasida, nabohado on, mardongan waso doot gogo dipaksa akatod di nahodar, gabe ruar do. Jelasar ma barita na tunasa inganan humaliang, ido sahana. Dia maka manami inanami nang akayan ako ni huriata na poso bulong hatihon tulpuk jamitaon ima udut ni pakobasyon pardalanan ni Jesus hatiha marbarita na uli. Ali adorang so masuk tuturpukon molo tajaha mulai sian awal manang sian ayat saplonom adorang so turpukon taida ma disi malaudo Jesus tuhuta hatutubuna ima Nazaret. Alai marasing do sikap ni jolma laho maradopon manang majakon haroro ni Kristus Yesus. Multa jahat di dok disi memang ditikin na ro ibana tu Nazaret jala ro ibana tu tonga joro ni debata dukoni di jahon ibana buku ni si Jesaya di dok ma na ro masada halak nani urapan manang na nimihaan ni debata na nimihaan ni todi porbadia nina. Jaladung di jahon ibana surat ni si Jesaya i Roma di dok ibana mamusia ditiki di Nazareti au mai di dok. Jala ditiki nama katai Yesus torok do jolma molo tajah di ayat 22 di dokon longang bedo nasida ma bege hatani Yesus. Sama reaksinya ketika Yesus juga berbicara di tengah-tengah orang yang ada di Kapernaum, longang sudah jolmai. Alai halongan manang keheranan mereka berbeda perbuena. Dung longang halak na di Nazareti itu radong masih kalaki. Aidang na anak ni si Josepi ho. Itor di sukud do taringo tu haroro ni Jesusi. Dang diingo be sahala ni hata ni Jesus manang jamita barita na uli nama ben longang diri nain. Itor dibereng do hadirion ni Jesus sian pertubuna isi donatorasna aidang anak ni si Josepi ho. Tetapi orang yang ada di Kapernaum berbeda. Dung longang rohani nasida ubege nasida gabe di do marsahala si tutu do hatanaing. Jala adong matubu haporsyaon di bagasan ni dirina. Ya. Begitu juga amang inang di zaman kita sekarang ini. Bermacam do respon ni halak manangihon hatani dongan.
Marasing-asing do cara manang pikiran ni jolma majakkon hata ni jolma. Suang songoninang marasing-asing do respon ni sasada halak majakkon hata ni debata. Boy do arong halak majalo hata ni debata molo songona lucu na majamitahon. Molo idingo masampe tu parmatena. Ale molo standar do paditai manang songona biasa nasidakan dang diingoti. Bahkan dung keluar siap pitu ni gereja manaking jamite las dia petar surat dang diingok be alan standar. Jadi seperti itu, banyak orang mungkin majalo hatani Tuhan mamereng ise nama baritahon songo dia metode pa baritahon songo dia gayana songo dia gabe ido di ida kabe dang diingok be isina gabe wingo arong sada dosen ditiki nama jakon aka mantan mahasiswanya. Mahasiswanya sudah bekerja di pekerjaan yang ternama. Arung may na berperan sebagai pejabat, arung may sampai go internasional. Doklan aka na asing nai meragam mapar karejoan ni nasida, jalan meragam manang aka hamaulan na niadopan na. Jadi sudah mahalaki macari tahun hamaulon na niadopan ni aka murid-murid nai curhat tu dosen nai. Dukoni lama dosen na itu dapur, ibu mai bain maneng mangalion minum aka murid nai, mantan murid nai. Jadi dibuan ma sada talam maringat no arong aka kopi disi. Jadi di papea ma didok ma tu aka murid-murid nai, betamu nama masing-masing dadang pola hubasaku pabuati hamu nama ni nama dok. Dukoni di pabuati aka murid nai ale songona herak kalaki. Arung magal inganan di kopi sian plastik, arung sian keramik, arung masian kristal macai uli, arung masih songo kaleng-kaleng kopi na dihutai, marmacam ma isina. Jadi Roma di pabuati be ma alai dang pola di suku kalaki ala ramukin holanido galas ni guru namion narohana. Jadi Roma guru nai madokon, ado di daiho di inupo. Tes manis doi manang susu, daun guru kopi don. Isu kuma tu sada naik, nama make galas yang kristal, boha ado di nupo jus do, manang na susu do manang na tes do, ay kopi do nina. Dukoni di suku musay na tu na plastik, do na keramik do la kanasing nai, tong masude alusna adalah kopi. Roma iba nama dokon, bukan tempatnya, tapi isinya yang harus kita nikmati. Bukan apa pekerjaan kita, tetapi bagaimana kita bisa merasakan berkat Tuhan di dalamnya. Dang nalaho mabereng manang tiboni jabatan ni sesada hal. Ale songo dia do kita mengalapati dan mengisi memaknai setiap apa yang kita terima. Dang mangereng paditana, dang mangereng mediana, dang mamereng gerejana, dang mamereng alai songo dia do kita majakon hatani Tuhan di parngoluata. Lau sido na parjolo na ikom berengot ta sia turpuk jamitaon. Ta perbadikon ise do hamu halak Nazaret do hamu manang na halak Kapernaum do hita. Ita bereng ayana ni si Joseph doi na tukang hawi do. Etor jago mai mengajari hita aka ali Taurat. Etor soro songo dia mai mengajari hita na umora sia ni. Bukan, tetapi kembali lagi siapapun selama itu berisikan tentang firman Tuhan, nama buan hai baruon pangatusion pengenalan akan Allah, maka terimalah di dalam sukacita. Jadi di sido carata majakon songon halak Kapernaum dang disukun ise Yesusi alai dung di bereng marsa hala hatai di peop di tiup gabe gomos di rohana be. Song-song ini mana kita dihamu aka amanami inanami. Jangan melihat siapa yang memberitakan, tapi lihat apa yang diberitakan. Imana perjolo. Na mangihut didok di ayat 22 gabilongang do nasida ubeke po dana marsahala do jamitanai. Dukoni dung dibeke baritai nyot di tongah bagas joron di bata jala adong ma di parpunguani sada halak partodi nahodar. Ubuka kamus bahasa Batak todi do hodar. Molo todi di dokon pangatusion adalah roh.
Selain roh adalah jiwa. Selain jiwa berbicara juga tentang pikiran manusia. Selain pikiran ada juga berbicara tentang perasaan manusia. Jadi ternyata mulai dokot todi, apalagi melopungi bahkan madokot bahkan todi kuning nadangi, todi na iba saya todina seakan-akan kita adalah nyawanya. Baru foto do daba ujaha arung sada informasi madok ternyata dang sudah halak boy maka tahun jaladang tu sudah halak boy di alamat ton hata todion. Ai nuai ngasing be. Rupa-rupanya dalam sejarahnya todi i Holan sian hatani sada opung tu pahopuna do HP. Dang boy di dokon sada bawa doli itu ani madokon halo todiku dang boy iya HP. Ternyata dari sejarahnya todi i di hatahot sada opung tu pahopuna. So tungi doko kamu dah todiku halo todiku lagi ngapain? Berarti pahopung do diajak ko makatai. Hati-hati. Berarti dang boy hamu, dang boy ipas-pas alana popung deui. Jadi molo orang tua tu anak kona boru hasiaku, anak hasiaku, ninna do. Dang dokon todiku, dang soni. Ipe baru dalo do baritai jalau jaha perlu don tabota asal nang asal kita. Apalagi akaparede ni halak bataki, do todiki ninna to alena abe ngasala be HP edein naraku. Jadi neng dohonon dison todi adalah berbicara tentang roh manusianya, nyawanya, jiwanya, hatinya, perasaannya. Jadi dukoni di dokon mesti di kamus bahasa Batak hodar. Aduna hodaron. Ternyata hodari berpemahaman jorok, kotor, najis, kecemaran. Ido hodar yang tidak baik. Dukoni gua tusima. Uperbantik koma bahasa Batak do bahasa Indonesia do bahasa Inggris. Nama dok ternyata na dihatau dison todi na hodar kalau dalam bahasa Indonesia roh setan, roh iblis, roh jahat. Ubeni dang holan tu halak nasiar siaron. HP turpuk jami tahun tu akan namar todi na hodar. Nah apalah songo dia mai apalagi turpukon dihatakon Yesus hatiha di bagas joron itu kan ibana. Berarti todi na hodaripe boy rap udul dohot kita. Bahkan jangan-jangan kita sendiri mar todi na hodar. Ubani tabereng majo mangalapati turpuk jami tahun tu dirita sendiri. Todi na hodar ima roh, pikiran, nyawa atau perasaan yang di dalamnya penuh dengan hal yang jorok, kotor, najis, cemar dan sesuatu yang mendatangkan rasa takut yang berlebihan. Ini tabereng di jamata sinuengon noa gudang bejol manamar todi na hodar. Tadi tabereng sendiri mar mobil na ibaru dongan tetangga. HP sama-sama PNS do sarupa do golongan na. Di tangga nasa denai dang bui, na nyobui manur mobil. Songo dia iba nama merengi. Sada arong dora mungkin nama dokon. Jago do halaki ate memanage keuangan na bui manur mobil. Alna sa denai, ana sediru takko yebeng ne yate asa bui manur mobil. Disipe nga arong todi na hodar. Upeni todina dia do natabahen lau mangalapati akan nata ida, mangalapati akan nata bege, mangalapati merespon segala sesuatu yang datang kepada kita. Hendaklah roh Allah yang kudus, yang tidak paliluhon pikirata. Todi ni di batamanian unang matodi na hodar. Rap hudul hamunan waing. Ay apalagi di narap kita menghadapi COVID-19 pandemi kon terbatuk dongan di lebung ta ya kan nina kan nang marso ni ator sudah mama mereng ago toradong pikiran na sotung COVID di honan nona na dang nagabe madokot sala pangatusyon nai. Kewaspadaan itu diperlukan, tetapi jangan biarkan pikiran kita dirasuki oleh todina hodar marnida hamaolon di jolma. Sebaliknya, dung tabereng songoni, berarti ikon ta pasti hodo, upake do masker, hujaga do jarakku ikoni do.
Jadi todini debata membuat sikap kita itu baik terhadap diri kita dan terhadap orang lain. Dan nagabe pikiran ta pakai menghumi jolma, manang menyingkirkan dia di dalam kesulitannya. Ubani ido perbedaan ni toddi na hodar do toddi ni debata. Ale yang dalam turpuk jamita on, adong masa dah halak na digohi toddi na hodar, marsuara na gogo. Ope perlu do ora mungkin. Kadang-kadang kupikiri mah, ai boado naing mangetusyon. Rupa-rupanya kadang-kadang orang saya ingat holan neng makatakon na di rohana, holan na naing makatakon pikiran na do keinginan na sendiri. Mace gugudu suarana. Ale molo neng manuarakon haporluon ni dongan jolma songon na di palabo do dirina. Ala mungkin paroon harugion tu dirina sendiri. Jadi todi na hodaripe mabaik kita hanya menyerukan keinginan kita dan tidak melihat kebutuhan orang lain. Makanya roh-roh zaman now todi na hodar di zaman sonari ima hedonisme, egoisme, isudi akana isme. Nama baik kita dau hedonisme mulai dokon holan nalaho mamakai na di dirina pasonang-sonang dirina mengejar kesenangan dunia ini. Dia selalu berusaha mengejar kesenangan dunia ini. Dia selalu mengutamakan kesenangan dirinya, egoisme, bahkan materialisme. Segala sesuatu ditimbangi dengan keuntungan dirinya sendiri. Itu pun adalah bagian dari pekerjaan todi nahodar. Ubah ini perlu do kita manibangi. Apakah selama saya hidup saliling nama ngulu atau dini sedo nama ruaso mangarajai diriku todina hodari do manang todini debata alemolo todina hodari tentu di dalamnya ada hedonisme yang mencari kesenangan dunia ini, materialisme yang hanya mencari segala sesuatu yang menguntungkan dirinya, doa ke egoisme nah holan makarikoton parnguluan nah basidikon parnguluan ni alak disima boto otak. Ternyata todi nahudari dope namarwaso di diriku. Ketika pikiran kita masih dipenuhi dengan kecurigaan akan orang lain, terus pikiran tak kotor memikirkan orang lain, ketika pikiran kita dicemari oleh perbuatan perkataan yang penuh dengan dosa, ingat tamuna todi nahudar doi. Ubah ini jamita sadarion paingot tok kita tajakom ma Kristus Yesus naparoon todi hasonangon todi nabadia ima todi ni debata. Jadi akan ang majakot todi debata dang adong beinganan ni todi nahodar disi. Tapi reng songon halak na adong di Kapernaumon. Takas do nakingan dung di hatau Yesus disonggak ibana didok sipo ruar mahosian ibana nina. Itor sipma todi nahodari jala boy ibana mulak nguse marsaor jala diihut todo mulut aja hatu barita bariku dengan do parsaorani bahkan diuduti do muse parsaoran narapot do Yesus manangi ho barita na uli bahkan mereka di ayat 30 itu disanggupkan memberitakan barita ni debata. Jadi tutu do amanginang mulodang tapa luas to dinahodar di bagasar rohata dala to dini debata do na adong didirita ingok ma dang marwaso to dinahodari laho paliluhon pikirata tidak berkuasa. Saya ingat molo taingo amang dia kabarita ke di televisi hiado menjelang ujian nasional banyak para pelajar yang mengalami kerasukan massal. Saya di sekolah mengalami kerasukan massal. Jadi coba ma, apakah ini sama dengan todina hodar namanya ni todina sida? Rupa-rupanya para psikolog mengatakan demikian. Orang yang jiwanya ketakutan, orang yang jiwanya tertekan, dia akan lebih memiliki pikiran yang sempit dan tertutup sehingga pikirannya itu mengurangi kesadaran pikirannya sehingga setiap perbuatan, perlakuan, perkataannya jauh dari apa yang dia sadari. Imana tadokon kerasukan nih. Anak yang mau ujian nasional dia sudah dikasih tahu bahwa kalau tidak lolos kali ini kau akan ikut TPC, kalau enggak kau tinggal kelas, kalau enggak kerasa ketertekanannya menghilangkan kesadarannya. Suang-suang ini do di panorangion di kamus bahasa Batak akahala na
Todina hodar, dia mengalami ketakutan yang menghilangkan kesadarannya. Ubenido na terjadi aka kerasukan masali. Mereka merasa tertekan. Gabi huingo ma pasti kineng masuk kami dung lulus kami masuk ke STT HKBP muloon pengalamanku asli doa manginang. Jadi masuk kami tu STT HKBP adong do masa mosna. Jadi selama sekitar 2 minggu di mos mahami. Jadi holan aka mahasiswa baru do aka senior-senior yang ditugaskan untuk melatih kami calon mahasiswa. Jadi di STT HKBP memang 5 hari kami ibadah. Adong may jam 5 pagi, dukoni jam 10 pagi, dukoni anongan adorang so makan siang, adorang so makan siang sudungi adorang so makan malam, dukon sidungi anongan hira-hira jam 10 na yan non naing mulak tu aka kamarna masing-masing ipatupa mamuse kebaktian sera 5 hari sholat na soni hampir soni ma alai renungan maturut sami dukoni dipastikina di renungan ni adung mahala na siar-siaron ai wingo ma ai di gereja perong do to dinahudar ringo tamu nada di sape adung do tahe to dinahudar gabe wingo ma ututu mata he di persamian nami pe hiaru wingo do adung to dinahudari. Itu pun mungkin terjadi. Alam memang di tiki masa mos kami mengalami macet ketat. Orang tua tidak bisa diajak komunikasi, handphone semuanya dinonaktifkan dan dikumpulkan. Pokoknya sudah holan mangolu di bagasan kesederhanaan, tidak ada yang namanya media informasi yang lain-lainnya. Gabe gudang majol mana merasa tertekan. Gabe terjadi ma di asrama putri di tempat tu tinggal, adong mai di barak A B C D, adong mai sisa ada. Onar siar-siaron, arung masarison, ayang ko au bebas do, ala na merdeka do ora. Jadi arung masada, mulo dibagi-bagi pe na tidak kon na tutudon, borsitorus. Jadi ibu ama iba na turuang TV, yang kak malah na siar-siaranon. Roma kakak nami na si sudah mama ben aka ilmu nabe. Sudah ma, toe haliangi disuruh mahami makaliangi. Marsitio batanga mahami sudah toy ma alana polos to pe bahkan nih hutom mai sudah martangiang asa malu ibana martangiang ma sudah mata he au bereng-bereng ma alana ido pe pengalaman pertamaku. Jadi ditikena martangiangi Roma kakak namion namaniu dongan namion arong mana maniu sema jujana arong maniu tanganna ala yang go kakak nami na sadaun arong mama buan bulung-bulung nikau rata. Ipas tabi matubari pas-pasi saya rama mas pasaha puruman. Aku pe bingung do ayah hadu naing nama son neroko. Alai adong masada kakak nami sih. Geleng-geleng jol mana. Itu masih baju junai dok madong mace gogo. Di dalam nama Tuhan Yesus keluar ko Roh Kudus ni bana. Basudi mahalakan hokan. Ali terjol mamau. Setebi jo kakak. Ai bahasa do kosong ni. Di dalam nama Tuhan Yesus keluar ko Roh Kudus. Bahasa Yesus ko Roh Kudus. Salah ni bana. Salah. Keluar kok roh jahat do ni naibana. Jadi pikiri mak, ternyata ketika kita menghadapi persoalan yang gak pernah kita hadapi dan ketika kita hanya mengandalkan pengetahuan kita saja yang kita pahami, bahkan mungkin ala mangyut-yutot cara ni jolma gabetong dohot hodar rohana todina. Jidang songoni. Sebenarnya bukan. Dukoni Roma dosen nami marga lubat tobing. Roma bapai holan palua ma nina palua hami dang panggaron begune dang panggaron nakikan pasti tiup-tiup saya meronta-ronta kan dung disuruh dosen nami palua nina palua hami dang panggaron be si polisi dang ditiup betang aku dang songoni gebe home sendiri martangnya kami dorap do bapai nggak semuanya aman. Lalu dia berkata ingok ma kau harus sehat di dalam roh imanmu. Asa unang sok kalakon ditekan oleh jiwanya sendiri. Oleh karena itu di pabuaiba nama madokon todi ni batama nama ringanan di bagasa todi muna. Mula sianidak ke bimasa songoni. Dangarung bimasa songoni ala sude melatih todi haporsiauna.
Jadi ima amang ternyata dung diselidiki si Boris Torusi dia mengalami ketertekanan jiwanya karena di foto ibana adong saudarana abang nasa diri manguli tuhala iyon gabi rupana ay layak do piao gabi pedita molo songonidang boy watureho keluarga ku. Ternyata iman itu adalah tanggung jawab masing-masing. Lalu kemudian dia mengikuti ibadah spiritualitas bimbingan dok lana kana sing nai akhirnya gabi parmonang ma nasida. Song-song ini nak kita pe. Ingok maamanginang to dini debatado na di apekon tu hitabe. Dang to dina arong di humaliang ta. Dang to dina arong na di tonga-tonga di Portibion. Ali to dini Tuhan ini. Ubay ni do di dok terpukon gokwaso do hatan debatan na di bagasan to di naung tajalo marite Jesusi. Dia berkuasa dan barang siapa yang sudah menerima Kristus dalam kehidupannya, dia tidak akan dipenuhi oleh roh dunia ini, tetapi dia akan menerima dan dikuasai dan dikuatkan, dimampukan oleh roh Allah. Jadi kembalilah kepada roh Tuhan yang sudah dicurahkan bagi kita satu demi satu di antara kita akan aporsea. Jadi ingok ma imana mangihut na dirokon diturpukon jala nama yuk muse dung dibereng aka jolmai didok nasida ma di hati dak ma nabohado on mardongaton waso do gogo dipaksa aka to dinahodar gabe ruar do nata ida sien aka halak na di Kapernaumi gabe adong kesadaran di dirina bahwa Kristus Tuhan itu adalah benar-benar Allah yang berkuasa. Na tutudo ibana ubenido di bagas terpukon ni Yesus Kristus lapa tuduhon hade bataon ni ibana na marwaso disalut akan atinopa. Bahkan iblis pun yang mengenal dia ay hutada dohoninna hutada doho si bolisi hape mace ditada do Tuhan Yesus dia tidak kodo ise Yesusi ubeni dang sude halak na boy maka tidak kon manang nama kataon hatan debatan na mungkin nama lo pajojor kon setiap ayat dari Alkitab ini kita katakan dia dipenuhi roh Allah. Bisa saja dia pun dipakai untuk menyenangkan dirinya dengan menggunakan firman-firman Tuhan. Ubeni do adong istilah dia tulisan buku teologi sukses. Mamake hatani debata lo pasona ko dirina. Jadi itu adalah juga bagian dari todi nahodar na paliluhon halak marhite hatani Tuhan. Boy sado dorong jolma nama make hatani Tuhan. Sama seperti alak nadong di bagas terpukon nama dok hutadda doho aledang diuduk ko diri natu debata. Ya, kita juga hendaklah kita merespon Allah itu, mengenal dia di dalam hauduhota tu ibana jalan marbarita na uli. Menurut abereng hal Nazaret di si nama nulak Yesus sialan dihadirin oleh Yesus ala-ala na Kapernaum mereka menerima Kristus dan mempelajari bahkan memberitakan. Itu sama seperti ini amang inang. Contohnya amang mahita di jabuni dongan baru tadai malopa-lopa nama cetabu. Adong do mungkin kemungkinan besar dua sikap kita. Yang pertama, etabu lopa-lopa mon ahado resepna. Dung tadai talului resepna baru dungi mulak kita tujabu ta praktek ko cara mangalopanai. Ale adong do jolma dung dai tabu lopa-lopa nyon tor di bagas sarwana amet cindos deyon ra. Itor songoni. Ujung nadang marguribana dung di hati dakon ibana denggan. Sarupa halak Nazaret longang do mereng hatan yang dipasak Yesus. Songoni nang halak nadong dan di Kapernaum longang do nasida mamereng ay marsahala do hatanai. Lalu kemudian mereka melihat kuasa Kristus lalu di hati dakoma mardongaton hagogun debatado ibana. Dukoni merbarita mana sida. Jadi reaksi orang yang menerima firman Tuhan, dia tidak hanya mendengarkan tetapi dia juga mengelola firman itu, bahkan menghidupinya di parnguluanna. Dan itu yang terjadi di antara jemaat yang ada di Kapernaum hati-hai. Dung di jalo hatai na marsahalai di ida pakobasion Yesus na margogo di bana mardongaton wason de bata ibana dukoni di ayat 27 di dokon gabe sarma baritai tentu aka halak na mangyuton na marnida do na manangihot Yesus hati hai makatahon barita na uli. Song-song ini nak kita piamanginang mulak sentong abagas njor de bata ikon adong do oleh-oleh kita bawa pulang dalam kehidupan kita masing-masing nang aka keluarga ta. Imahatan ni Tuhan na ikon mangulus yan panidangyota
jala mangolus yan aka pabayanata. Dukoni tarpasu-pasu ma ngeluta. Songon halak nang majakon hatani Tuhan. Jana parpudi sahali dung tabereng di bagasan trupuk jamitaon buasa boi malum nahona atau dinahodari. Karena dia membuka dirinya kepada Tuhan. Dibuka dirina tu debata majako Tuhani. Halak mana kita na digohi to dinahodar dope, pikiran kita yang selalu khawatir, rasa ketakutan kita yang selalu menghantui, manang na rope, manang na adong di pikiran ta, manang pangalahota na jodang buita taorom, manang todi hamuruhota, kemarahan kita, emosional kita yang tidak bisa kita kuasai, itu bisa disembuhkan dengan menerima Allah, menerima Tuhan. Paluason wason di debata di bagasan dirina. Gabi wingo masada ilustrasi songonon. Adong masada danak sia sikolana adong ma pelajaran ya laki lau manuan tumbuh-tumbuhan manang siswanon nasida. Jadi di dok ma ikut jaga muna rawat atau muna ma manang isen na susuanan na denggan tibo manilai naninna. Roma sedada danak bahwa dibuat ma suasuanan nai mulak hujabu. Jala songona didok ni guru nai manangise na suasuanan na denggan mendapat nilai yang tinggi. Jadi di bagasa rohana asa unang sega suasuana kon hujaga mau bah. Isi ramibana ma memang denggan. Baru ala asa unang rusekan nongan bulung nai ngalangai bereng bulung nai markaluar sian bibik nai tori tutu ibana ma asa unang sega nonganon. Itu tuh ijaga ibana make seda kotak-kotak di kotak ma ibai ma di bagasan ni. Baru pas ma hari ha ditiki di papungu baru ma ibu ke ibana. Ibereng ibana ma suasuanan na berbeda sa suasuanan ni akana asing. Dibereng ma suasuanan dongan nga lem tibo ala yang go suasuanan na marpepeng dang tubuh songoni ho terus. Baru Roma guru na isukun na songo dia do ibai ko merawat nina. Hujaga do terus ibu hubai do jono kon di podomaku di hubai do inganan di kotak-kotak asa dinggan ture asa nang diganggu hala konina. Ido na salah. Ipake ho uwasom majaga. HP adong do uwaso na belga majagai. Ima sodang nasihat debata. Matahari membuatnya akan lebih sehat. Kuasa matahari dan bukan kuasamu. Nina madokon tumurit nai. Baru Maria Tusibana ternyata tumbuhan itu membutuhkan sinar matahari untuk bertumbuh lebih baik. Hampir songoni do hita manginang. Taripu do lebih marhuaso hita siat debata. Gebita pakai huaso ni pikirata lau mengatur kon parnguluata. Ta pakai huaso ni pikiran do hagogon nang akasinamo narong di hita lau paturehon aka pinoparta. Dang ta paluas huaso ni debata nakarijo di parnguluan ni aka yanakon keluarga nang dirita sadiri. Jadi turpuk jamita ope asa boy di pamalum hita sian aka todi na hodar na boy maaparon roabiar di hita nama baik kita hata huton nama baik kita terus mangul di bagasan egois memanang aka pangalaho na hodar nakingani. Tentu dengan membuka diri paluaso Tuhani na paturehon parnguluata. Karena dia punya cara di dalam firman-Nya untuk merawat dan melawat kita. Ubah ini turpuk jamitaon. Bagi orang yang membuka dirinya untuk diselamatkan dan disembuhkan Allah, baginya kuasa Tuhan akan dirasakan. Go huaso do hatan debata hatanai nong tajalo makorho de di aka pangalaho molo radehita di pature hatan debata. Mona salilingon ninang mulo ngai berek kamu na diskon nina di pasaran. Monang beli 2 dapat 1 itu langsung bergorak kita kan membuka dompetnya. Hedonisme doi. Keinginan untuk memperoleh sesuatu itu adalah gerakan todi hedonisme. Olah nadong didokon diskon disandiko terlangsung lihat. Ngai boto adong do 10 tasna alau baga ibereng tong tuhoron nai meradu marutangi macicili di kredit. Padahal dia tidak kebutuhan yang utama baginya. Maka itu adalah todi na di portibiot doi. Yang kita hanya mengejar kesenangan kita. Ala ingok ma halak nanang di pamalun debata sian akatodi nahodari hanya orang yang menerima Kristus menerima kuasanya bekerja dalam kehidupannya. Atong calo hita ma wason di debata di parngulut tahun
asa margogo hita madalani aka ari-arita ingo marwaso do hata ni Tuhan diganup aka naporsiai manangape sahit tanuaing manang songod dia peto di nahudara adong do pede di bagasa dirita paluas ma Tuhani seperti matahari yang menyinari tumbuhan. Terimalah kuasa Allah itu dan jangan pernah menggunakan pikiran manang tolak ukur kita sendiri untuk melihat kuasa kasih Allah, karena tidak ada pikiran, tidak ada kekuatan, tidak ada harta di dunia ini yang sanggup menandingi kuasa Allah. Hanya kuasanya lah yang bisa menandingi segala kuasa di dunia. Atong tapakusa deho madirita tu debata jala tapangasaho maibana ida jala daima wasoni Tuhan paluau kita sian akatodi nahodari mangulu mahita di bagasan ni Tuhani jali pargugui mahita mangulahu salut nai. Amin martangnya kita. Mauliate male Tuhan debata para siroha di hatam nabadia nang hutangi kami. Tutudo oleh Tuhan mace gudang doa katodi di tonga-tonga ni hasianganon. Naboy paliluhon ha porsyon nami marado pokok. Gudang doa oleh Tuhan akatodi na padauhon holong nami siako oleh Tuhan. Ubani sian turpuk jamita sadarion di paingot todo kami ale debata. Asa huingot kami marwaso doho diganup akan aporsea. Tau doho oleh Tuhan pamalupon kami sian akatodi na hodar na adong di hasianganon. Ubani saya jari mahamil Tuhan pasahaton ngulu nami hola tuho. Asa malua kami Tuhan jala dapok nami ma jabar hanguluan na saliling-liling na. Song-song ni Tuhan hutangnya ko kami. Dia ka dongan nami. Dia ka na adong na dihumaliang nami. Na somajako korope debata Kristus Yesus Tuhan nami i. Na dipalilo akatodi na adong di hasyanganon. Tuho mau pasat tami na sida. Asa ho matukan nami na paluahon jala paroon na sida bagasan ha porsyon rapdo tami mamuji-muji ho diganup aka pamujon nami rak martangi yang manobaho. Song-song ni ali di bata nami mana tak maho diganup akalaka ni parnguluan nami tujulanon. Mace gurang dope ale Tuhan akan namaol na ikut serupan nami dope. Ale posdo rohanami molohodo de bata dongan nami dang adong besi habiaran nami dang lilu behami ale Tuhan gabe tigor nang si malolong nami tigor nang aka pardalanan ninggulu nami di aka lakani nami di aka yana komu. Ubani Tuhan saya pasuaton ma hatam nabadia na marhuasoi diganup hami marsada-sada. Asa manok tong hami Tuhan di bagasan lomoni rohami. Song-song ni Tuhan dia palatikion martangi yang dohami. Dia kana masa do nanaing masa di tonga-tonga ni huriamon. Tarlumobi male Tuhan dina masa akahabok ni roha. Dia keruas ni huriam. Tuhan ho mana mangapuli nasida. Ho male Tuhan toktong na mangalo pakirimo na mangulu. Asa tujulan no pele Tuhan toktong aka keluarga natina dikon ni ruas ni huriam nang jumoloi. Buina sida toktong majogwar munabadia. Buina sida Tuhan makilalahon aka dinggan ni basam nanaing leonomu dope di parnguluan na. Aso nang terlalap na sida Tuhan di bagasan habok ni roha. Alai manoktong na sida majojo di guar munabadia na mga leon gok akalas ni roha. Song-songon ni Tuhan utangnya ko kami akayan ako ni huriam na laho majalo pasu-pasu parbagason. Pasu-pasu mana sida salut na Tuhan. Patau na sida di bagasan habadiaw na siya ko majalo pasu-pasui. Asa dengan ture dipuka saat tu na mengujungi parsaripion nai. Song-song ni nang ali Tuhan di bata nami di aka program pelayanan nanaing sipatu paon ni huriam. O mali Tuhan na jongjong di aka program nanaing sipatu paon nami i. Asa dengan ture merdalan makorhon ha porsyon natang di aka ruas ni huria. Lam di pargogoy ho mahami akan naposom mali Tuhan. Lau patupaon aka pakobasion di tonga-tonga ni huriaon. Asa toktong mali Tuhan nang pe di tonga-tonga ni pandemik COVID-19 yaon. Marbisuk kami mali Tuhan lau makobasi huriam. Asa unang hurang ha porsyon nasida. Asa unang dihuasoi tod di nahodar tod di hatahuta kami. Alai di paingot to mahami mali Tuhan. Tod di habaraniod do na pinasaha mutu kami. Namabay kami marbisuk mengadopi akan masa di maliang nami. Asa uboto kami Tuhan marbisuk majaga diri nami, majaga ngulu nami, tarlumobi mali Tuhan mengadopi akan masa di humaliang nami. Song-song ni Tuhan utangnya ko kami do portibion. Narap do kami Tuhan marporang marado pun pandemi COVID-19 siai.
Rab do kami Tuhan manuhuk saluhuna. Rab do kami mangai jala rab do kami Tuhan marhamau la mengadopi saluhnai. Pos rohanami ale debata. Dang tadi konomu kami. Idongani hodo kami sahat tu tikion. Jala batau mo do kami Tuhan di ujung nagabi parmonang maradopun saluhnai ubani Tuhan debata nami pasabam rohanami. Para bisuhi kami Tuhan madalani aka ari-ari nami. Asa toktong mahali Tuhan di bagasan benget ni roha rap kami mangudukon aka nang niaturhon ni pamareta nami maralohon pandemi COVID-19 siai. Nang aka dokter perawat na makobasi na majagay nang mangubati aka pasien nang hona di COVID-19 siai Tuhan. Ho manamba pargugoy na sida nang aka keluarga. Pergugoy ganup akan napinangan do aka sudena nagabi proses dinasira laho patureturehon aka ruas ni huriami aka natinopami na manuhug di parsay toni songsongoni nang aka nahonay pele de bata ho matukan nami marasir roha marado penasida pasabam rohani nasida laho manuhug salunay jal papos rohani nasida li Tuhan asa di bagasan pengen ni roha do pakiriman na mangului toktong nasida bersemangat laho mengalui mangalojongi hama malum nasiakko atau ngali Tuhan debata nami diakar ruas ni huriam naro di bagas jorom nang akana di tongan di bagas namangi huton parmingguan di sadariope o mana mangaramoti jalamarnida parnguluan di nasida tatak ma parnguluan nami Tuhan tatak mana akana maul na huadopi hami dia palatikyon pos rohan nami le Tuhan dinarapami paudukko si majung nami marsob batuho rapami mangalopi tangan nami mangiduho tuho ale Tuhan na ikon ramotamu jala pasu-pasu mungulu nami na ikon pataumu do kami mangadupi akan namauli na ikot tabaumu do ganup aka pasu-pasu di ngulu nami na mabay kami marpos ni roha boy madalani aka ari-ari nami ubani Tuhan manangahape na maul dia dupi hami ale Tuhan o masih pangason nami asa tahu kami gabi parmonang rodi ujung nape di atas salut na ipe ale di bata gudang aka dosa pangalasyon nami na hula hami sesamay Tuhan asa tama mahami gabi habawaran pasu-pasum tama hami le Tuhan gabi aka halak na majak kontod dimna badiyai di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho amin. Mare dema musehitahu mata papungu peleata paduahon 2 kantong sadatu pembangunan nihuria dan sadatu kantor pusat di HKBP.
tatangnya koma peleata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroni salusi leon lehon na denggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masyan na nilihon mi tuhami pilen nami tuho. Sejalo may gabi wap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa parasya kami pilenon. Pati bulhon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam utadami godang ni silion-lion mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinurbadia maguarmu, sero maharajaumu, sesau malomoni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasad damai jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Disodakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan de bata mabohina Tuhamu jala di pasar Roma damena tutod di munabe. Amin. Dihamu ruas na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Salut kami pangulan ni Huria di tengah-tengah ni Huria taka BP Sutoyo. Pasahato tuhamuna selamat hari Minggu jala manoktong mahita mangyutom protokol pemerintah asaboy hita rap mamorangi pandemi COVID-19. Horas-horas mahamuna di akap perdalanan saya boy mahita musepa Jepang di Minggu na mangyut. Horas marita saluna.